Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tib si. Ntawm no kuv yog Npaub Xeem Xyooj. Kuv zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua, thiab kuv ua nej tsaug uas nej tau los txhawb nqa kuv, los nrog kuv sib koom mloog kuv cov sab sij huam, cov dab neeg, cov neej neeg ua kev lom zem, ua kev laug caij laug nyoog, ua kev txhawb nqa, kuj ua kev kawm rau peb sawv daws. Txiv ntawm no mus kuv thov caw nej los nrog kuv sib koom mloog ib zaj sab sij huam muaj lub npe hais tias Thov Koob Hmoov Ntawm Huab Tais. Muaj ob tug txiv neej, ib tug yog nom, ib tug yog qhev. Tus nom mas nws ua hauj lwm nom, nws muaj hwj chim, txhua tus paub nws, txhua tus hwm nws. Nws muaj laj mej pej xeem, nws los kuj yog ib tug neeg nplua nuj. Ces nws muab nws tej nyiaj seem los pub rau sawv daws, pub rau tej laj mej pej xeem, pub rau nws tej tub moj tub qhe, vim nws tej nyiaj ntau siv tsis tag. Nws txawm mus txog qhov twg los sawv daws yeej hwm nws, sawv daws yeej paub nws. Tus qhev, nws khwv ib hnub noj ib hnub, nws mus ua zog rau txhua qhov ib hnub noj ib hnub. Nws ua npaum twg los nws tsuas ua tau li ntawd xwb, nws ua tsis tau tshaj qhov ntawd. Ces nws tsuas yog khwv ib hnub noj ib hnub, nws ua zog rau qhov rau qhov, mus ua qhov tag, ces lwm qhov txais nws ho mus ua rau qhov kom nws tau noj thawm hnub, yug nws txoj sia. Ces muaj ib hnub tus qhev xav xav, ab tus nom ntawd nplua nuj heev, ces tus qhev mus thov tus nom hais tias, Nom, koj puas kam txais kuv los ua zog ntawm koj tsev ib hnub, txhuav tais diav los xij, ua dab tsi los xij. Yog koj txais kuv, kuv ho los ua hauj lwm nyob hauv koj, ua zog rau koj ib hnub, vim kuv pom koj nplua nuj, koj pub koj tej nyiaj seem pub rau zej zog, laj mej pej xeem, pub rau koj cov tub txib. Yog koj kam no, ces kuv los ua zog hauv koj tsev ib hnub, txawm ua dab tsi los xij peem, yog koj txaus siab rau kuv ua, ces kuv los ua rau koj ib hnub. Ces tus nom xav xav, tus nom kuj hais tias, Tau kawg, koj los ua zog nyob rau hauv kuv tsev ib hnub los yeej tau. Ces tus nom thiaj li muab txoj hauj lwm ntxuav tais diav rau tus qhev ua. Ces tus qhev zoo siab hlo, tus qhev los ua hauj lwm ntxuav tais diav ib hnub. Ces tus nom muab tus nqe kom txaus li nws txoj hauj lwm ntxuav tais diav ib hnub. Ces nws tau qhov ntawd coj los yug siav noj ib hnub. Ces tag kis tus qhev kuj tau rov qab mus ua zog dua thiab, vim nws tsis mus ua zog ces nws yeej tsis tau noj lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub, tus nom mus thov koob hmoov ntawm huab tais. Ces hnub ntawd tus qhev kuj mus thov koob hmoov thiab. Thaum nkawd ob leeg mus txog huab tais tsev, tus nom xub mus ua ntej, tus nom hnav ib ce khaub ncaws nom ntoo kaus mom rau khau civ npuaj. Tus nom mus txog huab tais tsev, tus nom ncaj qha mus ze ntawm huab tais lub theej kiab uas huab tais zaum. Tus nom sawv ntsug ntoo kaus mom muaj hwj chim ntxiag. Ces tus nom hais rau huab tais hais tias, Huab tais, hnub no kuv tuaj ntawm koj tsev no, mas kuv tuaj thov koob hmoov ntawm koj, vim kuv tau ua ntau yam zoo heev. Kuv ntseeg hais tias koj yuav pom txhua yam uas kuv tau ua, es koj yuav pub koob hmoov rau kuv, vim kuv twb tau ua ntau heev. Ces kuv thiaj li tuaj thov koob hmoov ntxiv ntawm koj. Ces huab tais hais rau tus nom hais tias, Koj xav tau dab tsi ntawm kuv? Ces tus nom hais tias, Huab tais, kuv tuaj ntawm no mas yeej vim kuv yog ib tug neeg muaj hwj chim, kuv yog ib tug neeg uas txhua tus hwm, kuv muaj laj mej pej xeem, kuv muaj tub mab tub qhe coob, kuv yog ib tug neeg nplua nuj, kuv tau pub rau luag ntau, kuv tej nyiaj seem siv tsis tag ces kuv muab pub rau laj mej pej xeem, kuv muab pub rau kuv tej tub mab tub qhe, kuv muab pub rau sawv daws. Txhua tus los yeej hwm kuv thiab saib taus kuv. Ces kuv ntseeg hais tias txhua yam kuv tau ua no yeej ntau heev thiab yeej ua txaus heev lawm. Kuv yeej tau ua zoo txaus. Kuv yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg dawb huv. Kuv yeej tsis tau ua ib qho txhaum rau leej twg, tsis tau ua ib qho phem rau leej twg li. Kuv tej nyiaj ntau heev, ces kuv yeej muab tej seem pub rau sawv daws uas kuv tsis yuav lawv them rov qab. Kuv yog ib tug neeg zoo, huab tais, kuv ntseeg tias koj yuav xam pom kuv txoj kev zoo, txoj kev dawb huv uas kuv tau ua, lub siab loj siab dav siab dawb, es muab kuv tej nyiaj seem pub rau luag uas tsis yuav rov qab. Es kuv thiaj li tuaj ntawm koj huab tais hnub no, thiaj li tuaj thov koob hmoov ntxiv, es kom koj pub koob hmoov ntxiv rau kuv. Kuv ntseeg hais tias koj yuav pom kuv tej txiaj ntsim uas kuv tau ua zoo rau luag, tau pub rau luag. Ces huab tais nyob twj ywm, huab tais tsis teb dab tsi li. Ces nyob ib pliag ces tus qhev ho tawm tuaj nram qhov rooj thiab tuaj ntsib huab tais, tuaj thov koob hmoov ntawm huab tais thiab. Ces tus nom sawv ntsug ntawm huab tais lub theej kiab, ntawm huab tais xub ntiag. Tus nom tig mus pom ntsia tus qhev tuaj nrad, tus qhev txhos caug nyob puag nram qhov rooj tsis kav los pem no. Nws txhos caug nws ntsia hauv av xwb. Ces tus nom hais rau huab tais hais tias, Huab tais, koj pom los pom, kuv tsis zoo li tus qhev nrad es niaj hnub mus ua luag qhev, mus ua zog noj ib hnub, khwv ib hnub noj ib hnub, mus ua rau qhov ua rau qhov. Tsis paub, nws yog ib tug neeg txom nyem mas tej zaum nws tseem tau ua tub sab thiab los tau ua tej yam tsis zoo. Kuv tsis zoo li tus qhev ntawd na. Tus qhev ntawd mas nws yog ib tug neeg tsis ncaj, ib tug neeg tsis zoo, niaj hnub mus ua qhev rau qhov txhia chaw, niaj hnub mus ua zog rau qhov txhia chaw. Thaum nws ua tsis tau zog ces nws thov khawv, nws tseem nyiag lwm tus li teej tug thiab. Kuv tsis zoo li tus qhev ntawd na. Koj sim ntsia saib huab tais, nws yeej txhaum na. Nws tuaj mas nws txaj txaj muag na, nws tsis kav los pem no zoo li kuv no. Nws txaj txaj muag, koj sim ntsia saib. Nws txhos caug xwb, nws nyob puag nrad ntsia hauv av xwb, vim nws tau ua txhaum na. Nws tau ua txhaum ua tsis zoo, nws niaj hnub ua zog. Thaum nws tsis tau noj ces nws tseem mus nyiag, tseem mus ua tub sab. Kuv tsis zoo li tus qhev na, kuv yog tus neeg dawb huv no huab tais na. Thov koj foom koob hmoov ntau ntau ntxiv rau kuv, kom kuv haj yam tau noj seem noj so, noj tsis tag es kuv muab kuv tej nyiaj seem mus pub rau lwm tug, pub rau laj mej pej xeem, pub rau kuv tej tub txib. Kuv tsis zoo li tus qhev nrad, tus qhev nrad ces ib tug neeg txom nyem, thov noj thov haus, ib tug neeg tub sab, ib tug neeg lwm noj lwm haus, ib tug neeg ua zog noj ib hnub noj, ua ib hnub noj ib hnub. Tus qhev nrad nws haj tseem los ua kuv zog thiab, los ua ib hnub ces kuv kuj muab nyiaj, kuv coj ncaj kuv kuj muab nyiaj raws li nws tus nqi zog uas nws ua ib hnub txhuv tais diav ces nws mus lawm. Huab tais, koj yeej pom tag lawm na. Kuv yog neeg dawb huv, muaj meej mom, muaj hwj chim, nplua nuj, muab kuv tej nyiaj seem pub rau lwm leej lwm tug. Zoo li no kuv thiaj li tsim nyog kuv tuaj, kuv thiaj li los nyob ze ntawm koj xub ntiag, kuv thiaj li tsis khoov, vim kuv yeej paub hais tias kuv yog ib tug neeg zoo neeg dawb huv. Kuv thiaj tsis zoo li tus qhev nrad, tus qhev npaj no nws txaj muag heev, nws thiaj tsis kav los ti koj, nws thiaj li khoov ti av thov koj, es thov koj pub koob hmoov rau kuv. Koj saib thiab xam pom kuv tej uas kuv tau ua. Kuv ntseeg tias huab tais koj yuav ua raws li kuv cov lus taij thiab thov. Ces huab tais tsis teb dab tsi li. Ces ib pliag, ces tus nom ntawd thiaj li rov qab los mus lawm, los tib tug muaj hwj chim ntxiag. Ces thaum tus nom mus lawm ces tus qhev nyob puag nram qhov rooj. Ces tus qhev mam hais rau huab tais hais tias, Huab tais, kuv yeej paub tias kuv yog neeg qhev, kuv yog neeg txhaum, kuv tau ua tub sab, kuv tau nyiag luag tej, kuv tau ua siab lwm tus, kuv tau thov khawv, kuv tau khwv ib hnub noj ib hnub xwb ua luag zog rau qhov txhia chaw. Kuv yog ib tug neeg tsis dawb tsis huv, es kuv tuaj txog hauv koj no kuv thiaj li txaj muag, kuv thiaj tsis tsim nyog los ze pem koj lub theej ciab uas dawb huv. Es kuv nyob puag nram no xwb, kuv tsis tsim nyog ntsia koj lub theej ciab, tsis tsim nyog ntsia koj lub ntsej muag. Es huab tais, kuv thov koj txhob saib tej yam uas kuv ua tsis zoo ntawd, vim kuv yeej yug los ua ib tug neeg txom nyem, yug los ua ib tug neeg txhaum, yug los ua ib tug neeg tsis dawb tsis huv. Es kuv rov txaj muag rau kuv tus kheej, kuv mus ua zog noj zog haus rau qhov txhia chaw, es kuv txaj muag rau kuv tus kheej, kuv tu siab rau kuv tus kheej, tu siab rau yam kuv ua tsis zoo ntawd. Es kuv tsis tsim nyog kuv thiaj li tuaj thov koj ua huab tais tus dawb huv, es thov koj txhob saib tej yam uas kuv ua tsis zoo rau lwm tus. Es kuv tuaj ntawm no, kuv tsis tsim nyog, es kuv thov koj, thov koj zam rau kuv thiab thov koj hlub kuv thiab. Es hnub no kuv thov koob hmoov ntawm koj, es thov koj pub kom kuv txawj coj ib lub siab zoo, txawj coj ib lub siab txo hwj chim, txawj coj ib lub siab thoob tsib, kom kuv muaj koj txoj kev thoob tsib uas yog huab tais koj lub siab thoob tsib. Kuv muaj txoj kev hlub luag, muaj txoj kev zam rau luag, txoj kev ua zoo rau luag. Es koj foom koob hmoov rau kuv hnub no huab tais, kom hnub no kuv txawj hloov, kom kuv haj yam txawj txo hwj chim tshaj thiab, es coj haum luag tej. Txawm kuv yuav mus ua zog rau qhov twg, thov noj thov haus ib hnub rau ib hnub los, kom kuv txawj coj ib tug neeg zoo, haum txhua leej txhua tus. Es hnub no kom kuv coj tau raws li kuv cov lus kuv thov ntawm no. Ces huab tais tsis hais dab tsi li thiab, huab tais nyob twj ywm xwb. Ces tus qhev no nyob nyob ib pliag, ces nws maj mam nkag xwb, nws tsis mus kev. Thaum dhau huab tais lub rooj loog, nws mam li sawv mus kev los ib tug ntshaus ntsho. Rov qab los mus tsev lawm, rov qab mus ua zog ib hnub noj ib hnub. Ho tus nom ces los tib tug muaj hwj chim ntxiag. Ces tus nom los txog, tus nom mas zoo siab heev hais tias, Hnub no kuv mus thov koob hmoov ntawm huab tais lawm, kuv ntseeg hais tias kuv twb tau ua txhua yam zoo lawm, ces huab tais yuav foom koob hmoov rau kuv ntau tshaj ntxiv, kuv tseem yuav nplua nuj tshaj qhov no thiab. Kuv lub meej mom los tseem yuav siab tshaj qhov no thiab, kuv lub hwj chim los tseem loj tshaj qhov no. Txhua tus pom kuv ces lawv yeej yuav hwm thiab yuav saib taus kuv, ces kuv tseem yuav nplua nuj tshaj qhov no. Ces tus nom zoo siab heev li, nws zoo siab twj ywm. Ho tus qhev ces nws los txog, thaum nws tawm los, ces nws ntshaus ntsho, nws hais tias, Txhua yam ces kuv muab cev rau huab tais lawm, ces nyob ntawm huab tais, nws ua raws li nws siab xav, tsis yog ntawm kuv hauj lwm. Kuv twb muab cev tag rau huab tais lawm, vim kuv yeej tsis yog ib tug neeg zoo, kuv yeej tau ua tub sab tiag, kuv yeej tau ua siab lwm tus tiag, kuv yeej tau niaj hnub mus thov luag noj luag haus thiab ua luag zog ib hnub dhau ib hnub tiag. Ces tus qhev los nws los ntshaus ntsho, nws tias, Txoj hauj lwm ces kuv muab cia rau huab tais lawm, nws mam ua raws li nws nyiam. Ces tus nom thiab tus qhev nkawd ob leeg nyias tawm los mus nyias lawm, nyias mus lig nyias txoj hauj lwm. Tus qhev ces rov qab niaj hnub mus ua zog ib hnub noj ib hnub, ho tus nom ces nws niaj hnub coj nws tej nyiaj seem mus pub lwm tug, pub zej pub zog, pub tej tub txib, ces nws zoo siab rau txhua yam nws ua, thiab nws hais tias, Kuv ces yeej yog ib tug neeg zoo txaus lawm, vim kuv niaj hnub coj kuv tej nyiaj seem no mus pub rau txhua leej txhua tus. Ces kuv ntseeg hais tias huab tais tseem foom koob hmoov rau kuv kom ntau tshaj thiab, vim kuv yeej tsis zoo li tus niag qhev tod. Ces nyias los ua nyias txoj hauj lwm lawm. Ces nyob nyob tau ib ntus tom ntej, ua li cas tus qhev cia li ua yam twg los tau yam ntawd. Nws lub neej cia li zoo zus zoo zus zoo zus zoo zus, ua cas nws cia li muaj muaj nyiaj li lawm. Ces nws cia li ua tau vaj tau tsev zoo zoo, ces tus qhev cia li muaj laj mej pej xeem, cia li muaj tub mab tub qhe los ua hauj lwm rau nws, los pab nws, ces zoo zuj zus, zoo zuj zus, lub neej cia li zoo zuj zus, tawg paj txi txiv. Nws cia li muaj poj niam tub se, txhua tus cia li xav los nrog nws nyob ua nws zog. Ces nws siab zoo zoo, ces nws pub rau luag ntau ntau li cas los nws tsis yuav rov qab, nws tsis thuam luag, vim nws twb raug lub neej txom nyem, thov noj thov haus los lawm. Ces nws txawj txawj txo hwj chim. Ces tej laj mej pej xeem, tej me tub mab tub qhe los nyiam nyiam nws. Nws txo nws lub hwj chim nrog lawv sib txig zos. Nws nrog lawv ua txog twg, txawm nws kom lawv los ua hauj lwm los nws nrog lawv ua txog twg. Ces nws txaus siab heev li, vim nws twb tau tsuj tus neev taw uas nws cov tub mab tub qhe ua dua los lawm, ces nws nrog lawv sib txig zos. Nws tsuas yog tus hais tias saib xyuas lawv xwb, tab sis nws nrog lawv ua tib txoj hauj lwm. Ces nyob nyob ces ua cas tus nom ua li cas nws cia li ua yam twg los ua tsis tau, nws cia li pluag zus pluag zus pluag zus lawm. Txhua yam cia li poob tag, tub mab tub qhe ploj tag, lawv khiav tag. Ho tej laj mej pej xeem los tsis quav ntsej tus nom li lawm. Ces tus nom cia li poob vaj poob tsev tag, tus nom cia li rov qab los pluag pluag. Ces thaum tus nom pluag pluag heev ti nkaus nplaim av, ces tus nom xav xav, ces tus nom mus ua zog, tsis ua zog ces tsis tau noj. Ces tus nom cia li mus ua zog ib hnub noj ib hnub, ua ib hnub noj ib hnub lawm thiab xwb lauj. Ces muaj ib hnub ces tus nom cia li mus pom ib lub tsev zoo zoo, ib qhov chaw zoo zoo, muaj tub mab tub qhe coob coob li los ua zog, ua hauj lwm rau lub tsev ntawd, noj tsis tas li, khoom noj mas npws tib yaws, noj tsis tas li. Tus nom xav paub hais tias, o, tus tswv uas, nim no, tus tswv uas nyob hauv lub tsev no yog tus twg? Ua li cas qhov chaw ntawm no, lub tsev ntawm no nyuam qhuav yog tshiab, kuv tsis tau pom thaj chaw ntawm no. Ua cas ib thaj chaw tshiab uas ua tau vaj tau tsev zoo tag npaum no, tub mab tub qhe coob tag npaum li no, laj mej pej xeem coob tag npaum li no, es tus tswv yog tus twg? Ab, yog kuv paub tus tswv no, kuv yuav mus hais tus tswv ntawm no es kuv sim los ua zog nyob hauv no sob. Tej zaum nws kuj yuav txais kuv zoo thiab ib yam li cov uas lawv ua zog nyob hauv no thiab. Thaum ub kuv muaj heev, tab sis no kuv pluag ces ua zog kom tau noj thiab xwb, tub mab tub qhe coob npaum no. Xav paub tus tswv saib yog leej twg, es mus hais tus tswv kuv los ua zog nyob qhov no thiab. Ces tus nom thiaj li noog cov tub mab tub qhe. Tus nom ntsia mas yeej tsis pom tus tswv li, vim tias tus tswv no nrog tub mab tub qhe, nws ua hauj lwm ib yam nkaus. Ces tus nom tsis paub tus tswv li, tus nom mam li mus noog cov tub mab tub qhe tias, es tus tswv ntawm lub tsev ntawm no thiab ntawm uas lub zos ntawm no, ntawm lub tsev ntawm no ne yog tus twg? Thov nej qhia rau kuv, es kuv xav ua nws zog thiab. Kuv ntsia mas qhov chaw no qhov chaw tshiab, lub tsev no los zoo heev, tub mab tub qhe los coob heev, kuv xav los nrog nws ua zog thiab. Thaum ub kuv yog nom tab sis tam sim no kuv txom nyem lawm ces kuv xav kuv yuav ua zog thiab, kuv tsis ua zog ces kuv tsis tau noj thiab, ces kuv yeej khwv ib hnub noj ib hnub thiab xwb, ua zog ib hnub noj ib hnub thiab xwb. Es nej mus coj kuv mus nrhiav saib tus tswv ntawm lub tsev ntawm no yog tus twg es saib nws puas kam txais kuv ua nws zog. Ces lawv thiaj li coj mus qhia, mus txog ntua lawv taw tes kiag rau tus qhev uas thaum ub los ntxuav tus nom tais diav. Lawv hais tias tus tswv ces yog tus ntawm no. Ces tus nom pom dheev ces yog tus qhev thaum ub uas nkawd ob leeg mus thov koob hmoov ua ntej ke ntawm huab tais. Tus nom cia li ceeb kiag. Tus nom xav tsis tas li, ua rau tus nom plawv tshuav nres. Ces tus qhev ntawd los ntsia pom tus nom thiab, ces tus qhev nws tsis paub, Tus qhev tias, O, koj tuaj los no, koj tuaj los koj mus hauj lwm dab tsi os? No ces nws nom nres ib pliag tus nom tsis hais lus. Ces tus nom hais tias, Es yog koj los, yog koj los tus qhev? Es qhov chaw no yog koj li los? Cov tub mab tub qhe no yog koj li los? Lub tsev uas zoo zoo ntawm no yog koj li los? Ces tus qhev tias, Yog mas, yog kuv, kuv nyuam qhuav los ua tsis ntev xwb os. Kuv nyuam qhuav los ua tsis ntev. Tom qab thaum kuv nrog koj wb mus thov koob hmoov ntawm huab tais uas kuv pom koj tuaj thiab kuv tuaj tag los ces kuv cia li zoo li no lawm a. No, kuv ua yam twg los kuv cia li ua tau lawm ho, kuv ua cia li muaj laj mej pej xeem coob coob li no lawm tiag, muaj tub mab tub qhe coob coob li no tiag. Ces kuv nrog kuv cov tub mab tub qhe cov laj mej pej xeem ces peb yuav ua txog twg li a no. Ces nom xav xav ces nom hais tias, Koj puas kam txais kuv ua koj zog thiab? Ces tus qhev hais tias, O, ua cas kuv ho txais koj ua kuv zog mas? Es koj twb yog nom ne, es koj twb muaj laj mej pej xeem coob heev, es koj twb muaj tub mab tub qhe coob heev ne, ua cas kuv ho txais koj ua kuv zog mas? Ces tus nom mam li txhos caug kiag ntawm tus qhev xub ntiag. Tus nom mam li hais tias, Kuv thov koj pab txais kuv thiab. Kuv qhia rau koj hais tias thaum kuv mus nrog koj wb mus, kuv mus pom koj tuaj thov koob hmoov tom huab tais, kuv tuaj tod tag los ces txhua yam cia li poob tag, tub mab tub qhe cia li khiav tag, laj mej pej xeem khiav tag, ces kuv tej nyiaj los poob tag, ces kuv cia li nyob ib leeg zoo li no. Ces kuv cia li txom nyem li no, kuv cia li mus khwv ib hnub noj ib hnub ua zog lawm thiab xwb. Ces kuv tsis mus ua zog ces kuv tsis tau noj. Kuv xav hais tias kuv lub neej yuav zoo tag mus li, kuv mus thov huab tais kom foom koob hmoov ntau tshaj rau kuv thiab, vim kuv twb tau ua zoo txaus lawm. Ces thaum ntawd tag los ces kuv cia li zoo li no lawm tiag. Tus qhev, tshuav kuv lawm xwb, tshuav tes tshuav taw xwb, kuv ua zog ib hnub noj ib hnub, es kuv pom koj lub tsev zoo heev, koj laj mej pej xeem coob heev, kuv tsis paub hais tias yog koj. Kuv xav tias ib tug tswv tshiab ces kuv los thov ua zog, ces koj cov tub mab tub qhe thiaj li qhia kuv txog koj, coj kuv los rau koj. Koj nrog lawv sib txig zos, koj nrog lawv ua hauj lwm ua ke, kuv tsis paub, kuv nrhiav tsis tau tus tswv. Es kuv thov koj pab txais kuv ua zog ntawm koj thiab, kom kuv tau noj, kuv tsis txhob tuag. Ces tus qhev tuav nkaus tus nom tsa kiag nws sawv tias, Sawv, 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 sawv no, tsis txhob txhawj, tsis txhob txhawj. Kuv yeej txaus siab qhib qhov rooj lug txais koj ua tus ua nom los nrog kuv ua hauj lwm ua ke. Ces tus nom zoo siab hlo, tus nom ua kua muag poob dawb vog. Ces tus qhev coj tus nom los nrog nws ua zog, ua hauj lwm ua ke, tab sis tus qhev yeej nrog tus nom ua ke, nrog laj mej pej xeem, tub mab tub qhe ua hauj lwm sib txig zos, tsis paub hais tias nws yog tus tswv li. Lawv muaj kev sib hlub sib pab sib txhawb heev. Ces muaj ib hnub tus nom thiaj coj tus qhev nkawd ob leeg mus zaum ua ke. Tus nom thiaj hais tias, Vim li cas koj lub neej thiaj li zoo li no lawm? Thaum ub koj ua zog noj ib hnub, hnav ib hnub, ua rau qhov koj los ntxuav kuv tais diav ib hnub, kuv muab tus nqi zog rau koj txaus hnub. Dhau qhov ntawd los kuv mus thov koob hmoov tom huab tais ces kuv pom koj tuaj tod thiab. Ces tom qab dhau ntawd los kuv tsis pom koj li, zaum no kuv pom koj cas koj cia zoo li no lawm? Ces tus qhev hais rau tus nom hais tias, Huab tais, kuv hais rau koj, peb ua neej nyob lub ntiaj teb no, peb paub hnub no peb tsis paub tag kis, peb paub tag kis peb tsis paub lwm hnub, peb paub lwm hnub peb tsis paub yav tom ntej. Es txhua yam no ces yog tshwm sim los ntawm txoj hmoo. Kuv los yeej tsis paub txog vim li cas kuv ho zoo no thiab. Tab sis kuv zoo siab hais tias hnub no koj ho tuaj cuag kuv, es wb ho tau rov qab ua ke. Es hnub no kuv yuav muaj txoj hauj lwm uas nrog kuv sib txig zos rau koj ua ntawm kuv lub vaj loog no, es koj yuav yog kuv ib tug phooj ywg zoo tshaj, kuv yuav saib koj zoo ib yam li kuv, es kuv zoo siab txais tos koj nawb mog, los nrog kuv nyob hauv kuv lub tsev no. Ces tus nom zoo siab, tus nom quaj kiag. Ces tus qhev puag kiag tus nom xwb pwg, ces nkawd ob leeg sib puag. Nkawd mus ua hauj lwm lawm, ua tib txoj hauj lwm ua sib txig zos. Ces tus nom thiab tus qhev lub neej sab sab sij huam los xaus li no. Ua tsaug rau nej txhua tus uas nej tau los nrog kuv koom mloog tus nom thiab tus qhev sab sab sij huam lub neej. Es thov kom sawv daws tau txais koob txais hmoov, tau txais txiaj ntsim, tau txais kev thaj yeeb, tau txais kev vaj huam sib luag, tau txais kev sib hwm, tau txais kev sib saib taus, tau txais kev sib nyiam sib hlub sib npaug zos txhua leej txhua tus rau nej uas cov los mloog ntawm no nawb mog. Thov kom sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, es ntsib nej rau zaj sab sij huam thiab zaj neej neeg, zaj dab neeg lawm yav tom ntej nawb mog.